Hola, hola. Bienvenidos a mi canal, donde te traigo las mejores herramientas para facilitar tu limpieza profesional. Hoy vamos a conocer la aspiradora de ASK y Aero 9 quinceava partes de pelos. La combinación perfecta de potencia, eficiencia y silencio para que tu trabajo sea más fácil y cómodo. Si quieres saber por qué es la favorita de los profesionales y cómo puede ayudarte, quédate conmigo. No olvides suscribirte y darle like para más contenido útil. ¡Empezamos! La aspiradora Tasky Aero 9 quinceava partes de pelús ofrece alta eficiencia y bajo ruido gracias a su tecnología Whisper. Tiene motores potentes, pero de bajo consumo 585 vatios, con modo eco para ahorrar energía y reducir ruido. Es fácil de usar y mantener, con recogecables integrado, indicador de bolsa llena y accesorios para rincones. Diseñada para uso profesional, es duradera, ergonómica y perfecta para limpieza frecuente en cualquier ambiente.